Takermust. Ad d-yezzi useggas n laẓ, yeɣli-d ɣef lewḥuc, igad izedɣen tiẓgi, lalla m ukerruc. Si laẓ ad jafen msakit, ad taweḍ s adif, ad temẓeɣ yeṭṭurcen, ad ṛwun lḥif. D kra yettecruruden ɣef wudem n lqaɛa, tisekrin d tfirɛaqas d wid akk merra. Tt-iqqaren a lmir n lewḥuc, la nettqundul, la nettfalbeɣ ad nxuc, ad nurgu ameqful. Ad mxebbaren nnejmaɛ n way gar-asen, anun tiɣilt n weḥriq iɣer ad d-mlilen. Ad ddarin leɛrasi d ideg ukermus, ammer wi ten-id-ittwalin, aɛdaw yezga iɛus. Aggaden at iɛenfuren, lemmer ad ten-id-ɛun, at wajjaren ttemɣilin, niɣ ad ten-id-ɛnun. Iḥḍer wuccen d inisi, ad isini yid-sen, yiwen sya wayeḍ syahi, la ttemxatalen. Ttuḥsifin d mmektin d kra irkelli n tin yellan gar-asen si zik zik-nni. Akken llan kkeɛbubcen, siwa inisi, iṣeggad ibelḥekkac i tuɣ d akufi. Uccen teččiḍ tamart-is, deg inisi iɛǧeb-it. Imi-s la d-yettarew aman, yessarem yečč-it. Xas la yettguẓ imetman, ad d-ffɣent wallen-is, ad irɣ ugeswaḥ yezzu, d-iɣli ucerdud-is. Yuɣal yini-as a tacriḥt, tin akken n tedmert, yuli am nexdem ara, tekkes-aneɣ-tt tezmert. Lewḥuc iḍen ad ssusmen, ad tewwet tsusmi, ad ttxemmimen gar-asen ɣef umɛic-nni. Simi wessaɛ ad d-inṭeq umcic ad s-yini: Ay atmaten, ma tecfam neɣ ɣef wass-nni, ɣef tiremt ɣ iga yizem asmi akken yuḍen, tugi ad teffeɣ aqerru ara tt-id-irren. Ini-as a tarewla-nni, tin akken n wass-n, neṭṭef abrid ddeqdeqa am iɛudiwen. Nugad ad aɣ-yečč yizem a yiwen yiwen, nugad ɣas akken d netta i aɣ-isseččen. Yal lxir ad yembeẓẓa, kulci ad d-ires, i d-neswa deg yifkiten, i d-nerna deg udɣes. Wamma ikesman diɣen, niɣ si yal d ṣṣenf, i d-yewwan deg imellalen am 100000. D acu kan uccen taɣit, s tkeɛkuɛin-is, ɣas ala itess deg wawal, yebru-d i yixef-is. Ini-as di tfextin s undiɣ, ur yuki yes-i, ula d nekk ttwaɛerḍeɣ, yerra-d ɣer ɣur-i. Dɣa d-ttmektin irkel i asen-d-irsen, di lumbuken-nni lɛali la yesnefnifen. Ad snekren tiɣegga, ad ttɛeggiḍen, yal wa yini-d i iḥemmel akken ad as-slen. Amcic d-ickeṛ ayefki, yenna-s: Aɛuɛu, ur d-ittuɣal wass-nni di tudert-inu. Iḥelbeɣ deg-s alarmi ay caben cclaɣem-iw, swiɣ alarmi teqber tuft tzeɣriɣt-iw. Deg uccen bu tzamarin, yenna-s: A Miɛuc, acu tessneḍ keččini? Susmeɣ a Btikuc. Anda i tessneḍ i yelhan, a bu iɣerducen, a lɛali yesɛa imawlan, igad i s-yessnen, wanag illa i yecban aksum lɛali, i tecriḥt-nni n tedmert, ahya mulami. Ula wi llan d amuḍin, cwiṭ i thedder, ur ad tt-issalay yeḥlu, ad yewwet yekker. Syin inṭeq-d wezrem, ini-asen: Berka, wagi irkul d akellex, ur mɛinen ara. Nekk ɣur ulac i yecban xir timellalin, ini-as acu ara teččeḍ seg-sent akkin. Assen iwali-yi-d Rebbi, acu ara wen-iniɣ, ya ḥnin d-iferreǧ fell-i tagejgujt i ččiɣ. Lukan d nekk i d kenwi, muḥal ttakeɣ duru di tzemmaqmaqin i la wen-qqareɣ. Ad kkateɣ ala blala, melli fareẓ, i nettruẓu nesseblaɛ, fiḥel ma neffeẓ. Simmal sekkren ahetwir deg way gar-asen, si cciḍ laẓ n Rebbi i asen-yekkren. Inisi d imi tečča terwa tɛebbuṭ-is, i kra heddren irkelli, rẓen d abbaɣ-is. Ur as-d-ḥṣil lmeɛna, am win akkenni i ten-izerɛen di lkaraɛ, yawal wer s-isli. Armi d imir-nni yin-as: Ayen-it-aneɣ, ay imehbal yettargun, tirguren teffeɣ. Am wakken i as-nnan ɣef iɣebriyen, mi cedhan tazart mi ga, ad fell-as hedren. Nekni laẓ yeffeɣ-d deg-neɣ, aql-aneɣ nezwi, aqerquc ur aɣ-d-iṣaḥ, ar t-nerr deg imi. Kenwi la tessuturem, siwa di lmuḥal, ɛuɛu, blala d ciccu, buha imehbal. Aksum ɛziz i tifin, ciccu niɣ yebbaḥ, ad nḥemmel-it akk lameɛna, ɛedda ad aɣ-d-iṣaḥ. Yebɛed wansi la d-yettas si tmurt n lqifar, d nekni ḥanun zanun, lḥedd ar amnar. Nekni s imeɣban-agi, iɣef yeɛwa laẓ, awi-d ad nezmer i uyefki, lakked mmi ifuras. Ula d nutni la ttṛebbin, ciccu bu lehmum, i tmellalt wi tt-id-ifkan, mer mačči d aksum. Diɣ nettat tettefrurux, aksum akked rric, akka i d ddunit wagga, niɣ i la yettɛic. Ayefki akken nniḍen, yak yekka-d si lḥem, issenkar-d arraw-nneɣ ad izmiren i lhemm, ineɣ tazmert d yiwen-is, wi la ten-itetten, am tmellalt am uksum, yak kifkif-nsen. Uccen ka d-ihedder akken, winna ɣef cuccu, ur s-kcimen ur s-ffiɣen, ala yettargu. Allen-is mačči kksent-d, yeɣli-d weclal-is, deg inisi la yettmuqul ɣer tedmarin-is. Inisi ur s-idrig ara, kulci ɣef tiṭ-is, awal uccen la ikemmez, tečči-d tamart-is. Ansi ara s-d-ibdu, ansi ad yuɣal i yina-s? Yeɛni tečča-k tamart-ik mi tseddiḍ fell-as? Mer d aksum ara teččeḍ, ini ziɣ amin, i keččin ur yuqi fell-ak, a bu tunṭicin. Zwir-as cwiṭ lfakya, ad d-ifteḥ wul-ik, i wakken ad ak-tekkes lqu, teččeḍ ɣef yiman-ik. Dɣa yeddem-d takermust m isennanen, ini-as: "Lli ziɣ imi-k, rnu qqen allen." Deg uccen ad t-irkeb lḥir, ad iclex imi-s, ageswaḥ ur yesseɛdez, ad iqmec allen-is. Amek inisi ur nelli, mmi d aɛezzab, acu ara yeg, acu ur iteg, dɣa ad yemxemmal. Di tkermust ad s-tt-iḍeqqer, tinna deg ufus-is, i winna ad as-tewḥel, taɣ-as taɣect-is. Uccen yenfel d asennan, leḥsab ak yetlef, yeqqel-as nnefs ar daxel, armi yeṭṭaqqef. Ur yelli ad yessal awal, wala ad iɛeggeḍ, ad yenzef ɣerbent wallen-is, d lmut ad d-taweḍ. Kra n lewḥuc iḥeḍren din ad dessen, dessen, armi feclen si teḍsa la tteglilizen. Bab qerqur ad yeṭṭembel, armi yeṭṭerḍeq. Abẓiẓ la yezzenzun, alarmi ifelleq. Ma d inisi agezwaḥ, di leɛmer neḍsi, siwa tanyirt-is tekres, yenna-as: "A lxudi, i tsennanin ukermus ur tezmireḍ ara, ay amulab di lemtel, yekkren i tlafsa. Qqim tura yid-i lehna, nessali awal, ncallah ur ak-tbelleɛ, ur ak-d-tettuɣal." Iddez timaddazin-is, ad yecrur ad iruḥ, ad yeggri wuccen iman-is, la yesseqnunuḥ.